tayo guys. Kalo-kalo. Milk ng baby oh. Ow! Init. Margoso guys. Kain tayo. Kain ni baby margoso at saka balatong. Kalis kalo-kalo kag kape. Nam-nam. With matching itlog. Wow! Nadagdag! With matching itlog at saka uga. Sarap. Nap na. Imong kanon din. Bo, di ula mo man imong kanon. Di pa iulap. Dirap tang. Tama na. Di naman mo maubos. Bibi guys, so sakada. Sakada si Bibi. Kain tayo guys. Thank you for watching. Inom sa kong kape. Inita. Bye-bye guys. Padayon na mong kaunduhan ni Bibi guys. Bye-bye. Bye-bye.